Teaduses on meil kolm fookust. See on teaduse kvaliteet, see on teadlaste järelkasv ja see on teadlaste initsiatiivi toetamine. Teaduse kvaliteet tähendab seda, et me üritame teha paremat, olulisemat ja uudsemat teadust, ükskõik kuidas me seda mõõdame. Ärme mõtle liiga palju, kuidas me seda mõõdame, teeme lihtsalt täna paremini, kui me tegime eile ja teeme homme paremini, kui me tegime täna. Teadlaste järelkasvu toetamine tähendab seda, et meie noor teadlastel on ülikoolis hea olla. Nad tunnevad, et me võtame neid siia hea meelega vastu ja me aitame neil nende karjääri üles ehitada. Hoolimata sellest, kas nad tahavad jääda ülikooli või nad tahavad minna välja, nad tahavad minna eraettevõtlusesse, avaliku sektorisse või kuhu mujale, aga neil on head oskuseid, et lahendada päris elu probleeme, keerulisi päris elu probleeme teaduslike meetoditega. Initsiatiiv tähendab seda, et me tahame toetada neid, kes ennast ise toetavad. Me soovime väga, et teadlased püstitaksid ühiskonnale olulisi probleeme, aitaksid sellele rahastust taotleda ja me üritame neid sellega igaltpidi toetada ning nende riske maandada, kui see neile ei peaks õnnestuma. Tegelikult me kõikides nendes suundades juba liigume. Meie teaduse tase on viimastel aastatel tõudnud. Ükskõik millise joonlauaga me oma teadust mõõdame. Jätkame lihtsalt samamoodi. Teeme täna paremini kui eile ja homme paremini kui täna.